Ikot mo ba, motor sa, no? Ayos, ah.